Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Polícia e população di Costa viradu. Nhos konpartilha es live li o máximo possível porque N ta ben poi imajen ki nhos ta odja un situason mesmu lamentável. Xa-m bebe água pa N pode relaxa. Em situason mesmu lamentável na undi ki populason y pulísia sa ten dezentendimentus y ki ta orijina tiru na meiu di populason y populason ta insulta pulísia, ta koba, ta faze agresividadi y pulísia ta aji ku agresividadi na Kabu Verdi. É ku muita tristeza ki populason ta dipende di suguransa i di pulísia, ma kuandu un populason ka sa ta xinti ô un kumunidadi ka sa xinti suguru ku pulísia, já é más disgrasa. Para alén di bandidu, agora go es é kóntra di kenha ki é pa proteje-s i ken ki ta proteje-s ta reaji ás vês tanben di manera inprópiu. N sa ben poi es vídiu pa nhos pode odja pa nhos tra nhos própi konkluzon. Tudu algen ki sta li na live, tudu algen ki sta li na live, primeru di tudu, N ta pidi pa nhos konpartilha es live, purki é un situason lamentável. Xa N ba ta poi so fotu pa nhos ba ta odja, nhos ba ta odja so fotus, nhos odja modi ki pulísia sta na meiu di populason ku arma di géra ki axu ki é AKM, ku AKM ô baretu ki é matriadora na meiu di populason. Gentis, N sa ta ben papia, N ka sa ben penaliza pulísia, N ka sa ben penaliza populason. N sa ta ben fala di un povu dizorientadu. N ka sa ben penaliza pulísia. I pulísia tene arma di géra pa populason di sel ki é, é ka ta faze sentidu. É ka kel pulísia el, el é sistema ki é pa intimida ô pa mata algen. Kel arma la, el pode mata, si el ta leba 100 bala, el ta mata 100 algen di un bês. Pamodi el é matriadora ki sta la. I ka ouvi golpi di stadu, ka ouvi géra, invazon di otu povu. I kel pulísia la na vídiu mos tudu populason konxe-l, sabe se nómi i tudu algen konxe tudu algen déntu di kapital. Ka ten ningen ki ka konxe konpanheru, só si bo é un algen pakata. Ok, djentis? Nho, primeiro de tudo, N ta pidi pa nhos konpartilha. Xa-m ba ta tra kel-li. Nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos poi nhos nómi, nhos da bon dia, purki é priokupanti. Nu krê bindi un imajen di Kabu Verdi asin? Algen ta odja nha live ta kritika-m. Ami é un mensajeiru. Ami N ka jornalista. Ami é un mensajeiru ki ta traze mensajen ki é un futuru na undi sa ta bai. Ami dja N odja povu bandidu ta toma puder, ta mata pulísia, ta ta ben ten un dizórdi pamodi es situason ka ta fika ka ta para la. Óra ki N poi vídiu, nhos ta fika tudu bóka abertu pa nhos obi pulísia ta da tiru na meiu di algen. I algen ta koba pulísia. Puli, la sin la, pulísia pode ti matada. Nos pulísia sen kauza tanbê. Gentis, nhos konpartilha, konpartilha, tag nomi di algen, nhos tag nomi di algen, nhos tag nomi di algen, nhos konpartilha, purki nhos obi li, nos imigranti ki sta fora, kel-li é inposível kontise dentu di Merka. Pa pulísia tene arma di, di géra, arma di géra, ka pistola, arma di géra na meiu di algen ku algen ta da tiru na meiu di algen. Nau, pulísia primeru di tudu ta veda tudu ki lugar, es ta kore, ta txomadu tudu pulísia un reforsu. Pulísias di Kabu Verdi meste más treinamentu i más kondisons. Pulísias di Kabu Verdi ka dja esgota di manera na undi ki povu ta kumesa atua kontra pulísias di Kabu Verdi. Ta ben ten matánsia i violénsia, purki óra ki povu perde kabésa. ki pulísia mata un algen, nhos obi li, óki pulísia mata un algen na kel meiu la, povu ta perde kabésa, irmon, ku koiza ta matadu, monti di algen ta ten un masakri konplétu. Ami N sa faze live pa kela ka txiga. Pa governantis di Kabu Verdi, pa ministru di adiministrason interna, pa di suguransa, tribunais, ami N ka sa faze live kontra Kabu Verdi. Djentis, video é violentu ki N sa ta ben poi pa nhos odja kuma kel pulisia la pode matadu. Pode parseba un algen da-l un tiru, skonde, ningen ka sabe ken ki da-l tiru. I mesmamenti populason ta skonde kel asasi, kel algen ki da pulisia tiru, pamodi es es sta kontra pulisia. I pulisia da algen tiru sta na txon, ses frenti. Sta algen na txon, tiru na meiu di algen. Gente, nhos compartilha, nhos compartilha, nhos compartilha o máximo possível. Nhos compartilha porque a mim ka ta trazer notícia di, di mal. A mim ta desenvolve notícia. É li que sta questão entre mim e um jornalista. A mim é um voz de imigrante. A mim é um voz de Cabo Verde. Ten algen ki kabuverdianu ka ten kabésa. Kabuverdianu bu sta djuntu ku el, bu fala verdadi, bu ta, el ta fika bu inimigu. Kabuverdianu si ta faze asnera, bu ten ki apoia-l ses asnera. Pur isu ki N ta fla-l, algen ki ka ta faze parti na bu sirkunferensia, ki é sirkulu di undi ki é pa bu ivolui, midjór kuza bu ta faze, bu da piska-piska, bu ingosta, bu xa-l bai. Tra algen ki ka ta faze-u ben, purki kriolu kre vive na mintira, kriolu kre vive na manipulason, kriolu kre vive na enganu. Kriolu ka ta leba-u nunhun lugar. Algen ki pode leba-u lugar é mi ki sta li ta faze live ta fala kel ki munti mundu é kontra mi. Pamodi? Ti família, famílias perdidu. Kuzê ki N sa ta ben poi é vídiu muitu xokanti. Nhos sa ta obi vídiu xokanti. N sabe ki ki é txeu algen ta fla si, Alex ta faze sô vídiu kontra, ta poi sô live kontra Kabu Verdi. Abo, ami é, é, é filme, ami é produtor, ami é realizador, mi ki kria kel imajen la, mi ki djobe atores ku atris pa N faze kel-la. Alex ka sa ta kria nada, Alex sa ta dizenvolve kel ki sta ki ami N odja futuru. Nton, djentis, kel é só introduson ki N sta del. Nhos obi, kel é só introduson. Nhos konpartilha. Djentis, nhos konpartilha o másimu. Konpartilha, tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha purki pulísia i populason Acho ki é na Txada Santo António, acho eu, N ka sabe, pamodi nu tene un sosiedadi perdidu, nu tene un sosiedadi violentu, kriolu sta violentu. Violensia ka só fíziku, violensia mental, spiritual, violensia ki bu ta koba, bu ta insulta, kriolu ta insulta algen é un krimi. I, i kuzê ki ta kontise, nhos obi li, kriolu ka ta obi mensajen, kriolu ta insulta Alex. Anhos é mi ki é prubléma di Kabu Verdi? É mi ki é prubléma di bu família? É mi ki é prubléma di bu insusésu? É ka Alex ki é bu prubléma. Abo bu prubléma é bo ki kria bu própi prubléma na bu vida, tantu na Kabu Verdi o fora di Kabu Verdi, imigranti. Si bu sa ta xinti algun prubléma, é ka Alex ki ta kria-u prubléma, pamodi mi N ka debe-u, N ka ta sta na bu kaza, N ka ta vive ku bo, bo é ka nha mudjer, bo é ka nha maridu, ô bo é ka nha, nu ka ta, nu ka ta sta djuntu, nu ka ta odja, é sô através di Facebook. Ami N ka pode influensia-u bu insusésu. Ami vídiu ki N ta faze é pa labanta-u, pa poi lánpida na menti di nos povu. É kes algen ki Nhos odja, txeu algen ta, algen ta faze vídiu ta poi ratxa kadera. Ami N ta poi ratxa kadera. Txeu algen ta faze vídiu ta sta na bazofaria ku fotu pa li pa li, pamodi sta na kel-li, N sta na kel otu, N tene bon karu, N tene bon kaza, N tene avion, N tene barku, N sta na Olanda, N sta na Inglatéra, N sta na. Ami kel-li N ka ta faze. Ami N ta faze koizas idukativu, koizas ki ki é pa algen ivolui. Ami N ka krê ben pô-u ta pensa pamodi mi é milionáriu, ami N ka milionáriu, ô pa mi mostra-u pamodi ami ami é grandi ki. Nau! Alex é um mensajeiro. Simplesmente. Gente, N sa ben poi, nhos compartilha, nhos compartilha, mais alguém pa entra na live. Mais alguém pa entra na live. Nhos, nhos sta na live, nhos, nhos sta ta odja live, é di graça, é um dever ki nhos tem. É um dever. Porque nha live é live ki era pa ta pagada pa ta odjada. Nun di nhos ka ta paga nen un sentavu pa odja nha live. Nhos konpartilha. Konpartilha live ten kel-li ta da-u dor di kabésa. Kriolu é pa ba studadu. Tag nomi di algen, poi nomi di algen, txoma minis, txoma minis, txoma minis. Kel-li ki é pa nhos faze pamodi populason sa ta ser maltratadu, diskriminadu i tanbe populason sa disrespeta pulísia. So un dizórden. É moda un anarkia, é moda un golpi di stadu. Nu en odja es vídiu. Ti modi dja N odja ki ki konpartilha, nhos ka sa ta kre konpartilha purke axu ki nhos ten prubléma. Nhos ten prubléma. Si éra malkriason ki staba li, Si era mudjer ki staba li ta mostra kuma sen un priti keli kela tudu omi tudu algen sa ta konpartilha un povu perdidu un sta ku garafa di whisky moku ta txera kokaina o kel tudu algen sa ta mostraba tudu mundu mo kel ki sa un povu perdidu nu en odja es video ok Nhos konpartilha tudu nhos ki sa ta odja live, tudu ken ki kumenta, nhos konpartilha. Ken ki ka kumenta, ko kumenta, fika kaladu, bu odja live. Si é sin ki bu kre vive, kontinua i purki mensajen sa ta ser pasadu. Ami é un mensajeru, ok? N sa ben poi es vídiu, xa-m tra es, xa-m tra es imajen, ki é pa nhos pode, nonde ki N ta tra-l, xa-m tra kel imajen li, pa N fika na meiu, pa N poi nhos es vídiu. Ok, é ka un vídeo longu ki N sa faze, é un situason lamentável. Gentis, xa si N pô-l di si. Gentis, nhos odja un situason. Ami N ka kria-l, ok? Nhos odja. Xa N poi li pa un kumentáriu di nhos, nhos tag nomi di algen, nhos manda pa otu algen. Nhos odja. Nhos odja. Gentis, N ta para-l más un bês, N ta para-l más un bês, N ta fala ku nhos. Kuzê ki nhos tra konkluzon di es, a, di es vídiu ki, ki N poi li? N krê obi nhos opinion. Kuzê ki nhos odja la si la? Algen koba-l na se mai, koba so fedi, pulísia da tiru, mininu sta na txon, i dispôs es fla kel-la ka ta fika sin. Kel situason li, si ka foi analizadu i studadu i planiadu ku stratéjia pa ilimina es spiritu negativu, violentu, un spiritu di disgrasia, un povu ki sta diskontroladu, kel pulísia la pode ser matadu, se fidju, se mudjer, i ta ben ten un anarkia dentu di Kabu Verdi. N ta kontinua ta insisti, si ka konbatedu es situason ki nos povu sa ta vive, nhos obi, nhos para, N torna poi, ki nos povu sa ta vive, el ki nos povu sa ta vive, si ka kuidadu, nhos obi muitu inpurtanti, si ka kuidadu ta ben ten várius matansia, asasinatu dentru di Kabu Verdi. Ta ben kria un klima inda ka sta inseguru. Inseguru nu ta fla na kasu bodi na kel-li. Agora, ora ki populason entra en konflitu ku pesoas di direitu, ki é kazus di pulísias. Kumesa ta ranja arma ta mata-s skondidu. Família la dje kau ta bira pretu pamodi é ka bunitu nu odja irmon ku irmon, mininus ki nase djuntu no mesmu zona ô ti di zona diferenti ma dentu di kapital. Tudu pulísia konxe tudu algen, tudu algen konxe tudu pulísia. Pa txiga na pontu di ki família ta fika en kauza pamodi un povu dizusperadu é más prigozu di ki un bonba atómika. Kel gaju pulísia ki es fai batalha, si kel mos ki sa ta faze vídiu ô kes txeu algen ki fika ta fla ka ta fika sin atxa un oportunidadi di faze-l un kuza, stan el ta ba ku tasa. Nhos sabe kel-li? Kel-li é pa batalha ki N sa fla, batalha. Bu ten ki para pa bu faze un riflekson. Pulísias di Kabu Verdi ten ki para pa faze un riflekson. Purki kel povu ki nhos ta trabadja ku el, nhos poi batalha odja kel vídiu li. Purki ami N ka sta kóntra bo batalha. Ami N tene medu kuzê ki pode kontise. Ka bu pensa kuma bo é super-ómi. Ka bu pensa kuma lei sta la pa difende-u. Pulísia mata Tutuzinhu ki é otu pulísia djuntu ku el ki es ba faze o mesmu dilijénsia na undi ki Tutuzinhu pega bandidu poi na txon kel pulísia ki bai djuntu ku el ki mata Tutuzinhu konta mintira pamodi bala i Txetxénia ki daba tiru. Bu ta lenbra di kel stória li. Nton, kuzê ki N krê txoma un atenson na pulísias nasionais? Nhos ten muitu kuidadu purki es situason sa ta ben agrava más. Já é ka bandidu, já é populason. Bu ten go bandidu ta protejedu pa populason kóntra nhos. Povu, nhos intende kuzê ki N krê fla nhos? Es situason el ta txiga na un anarkia ki fidju di un kalker algen dizusperadu é pusível di mata un kalker fidju di un pulísia. Ami N ta fala ku nhos, nhos ka ta kridita. Anhos é ti óra ki pulísia odja kel-la, bu fidju ô bu mudjer ô bu irmon ô bu mai ô abo mésmu bu matadu pa pode odjadu ma kel-la ta kontise. Ami kel-li N ka krê. Ami dja N odja futuru. Ami é un vizionáriu. Ami dja N odja situason tristi sta ben kontise. Kuandu un povu ka ten trabadju, kuandu un povu sta dizusperadu, kuandu un povu ka sta ta odja justisa i nen suguransa, povu ta kumesa ta kria se própiu pulítika, se própiu lei, se própiu. Si krê nhos poi pulísia na rua ti nhos seta guvernantis di Kabu Verdi, povu é más txeu di ki pulísia. Pamodi djo ta ben da un anarkia na undi djo ke vingansa. Kuandu un povu kumesa ta vinga un ta vinga kel otu, e ta torna moda dos grupu di trafikanti o di gang. Un ta mata, kel otu tanbe ta vinga. Es ta fika ta mata ti ki es ta ka mata konpanheru tudu. Ma so ki povu Txada Santantoni e un kumunidadi. Txada Santantoni, tudu algen di Txada Santantoni konxe Txada Santantoni, konxe algen di Txada Santantoni. Tudu braku di Txada Santantoni, tudu algen ki ta mora di Txada Santantoni ta difende Txada Santantoni. Es ten amor a Txada Santantoni, spesifikamenti nes mumentu. I bandidus sta pa tudu lugar. Bandidu ta vive djuntu ku algen. Bandidu ki sa poi ordi. Bu ka ta sai na rua 9 óra noti, bu ka ta sai na rua 10 óra noti, bu ka ta sai na rua 11 óra noti. Bu ka pode sai ku oru, ku tilifoni, ku dinheru pa bu sa ta pâsia, pa faze un kos pamodi bu ka ten proteson i nen suguransa. Dentru di bu zona bu ka ten. Nton, kuzê ki ta faze? Povu komu ka sta trabadju, bandidus sa ta alimenta ses família. Nhos sabe kel-li? Ten un koza ki é muitísimu inportanti. Anhos nhos ta atxa ki algen ki sta na bandidéza é pamodi el krê? Nhos ta atxa ki kes kabésa riju ki mininu sa ta faze, da kasu bodi, ataka, toma algen tilifóni, toma dinheru, nhos ta atxa ki é normal? Nhos ta atxa ki pulísia prende-s, toma tilifóni, torna manda-s pa rua, torna prende-s, torna Kel situason ta agrava, sa ta nase más bandidu, más drogadu, más álkol. Ten un merkadu. Xa-m papia ku nhos un kuza muitu profundu. Ten un merkadu pur ditrás di algen ki ta da kasu bódi, ten un merkadu pur ditrás di algen ki ta droga, ten un merkadu pur ditrás di algen ki ta bebe, ten un merkadu pur ditrás di algen ki ta sta na prostituison. Tudu algen, tudu mudjer ki ta, ki ta pidi ómi dinheru pa deta, e ta roba. Tudu mudjer ki ta deta ku ómi pa interesi, sô e atxa kondisons di roba, e roba. Pamodi si e ta deta se korpu pa dinheru, pamodi e ta roba-u sen e deta. Si e atxa kondison, e ta roba-u. I tudu kes rapás ki sa ta faze es distúrbiu dentu di Kabu Verdi, kel-li é pa pulísia. Es é un duenti. I pulísia sta tudu duenti tanbe, pamodi ta sufri konsekuénsia. É un, é kauza i ifeitu. Un pulísia ka ta toma es atitudi si populason ka sta na kel nível di el toma kel atitudi. Pulísias di Kabu Verdi, prinsipalmenti di kapital, sta tudu duenti. É un pulísia frustradu, é un pulísia ki ka ten nun valor, é un pulísia agresivu, é un pulísia ki ka ta obidu, ki ka ta rispetadu, é un pulísia ki ka ki ta podu arma, arma di matrilhadora na mon pa sta ta ba trabadja ku un povu dizarmadu. Ker dizer, anho nhos ka sa ta odja na un simenti, pô mi ten simenti pa tudu lugar, nhos odja li. Na kel un simenti li, nhos sabe kuzê ki sta li? Sta un pé di arvi dentu di kel simenti li. É un simenti di di pésegu. Nhos sa ta odja parti ki N ta faze. Abo na kel un simenti li sta un floresta dentru di kel un simenti. Na kel un koiza, dizentendimentu ki sta kontise pamodi é na menti, é ka fíziku. Por enkuantu pulísia sa ta inpoi forsa, sa ta da tiru, sa ta kuza, abo kel simenti sa ta brota. Populason sa rijeita, kes kriansas, kes mininu, kel família, kel kumunidadi sa ta kontajia i es koiza sa ta propaga. É un povu ki ka tene saúdi, ka tene suguransa, ka tene trabadju, pamodi kes algen ki nhos sa ta odja la kóntra pulísia, ba pergunta-s, bu ten mensalmenti? Bu tene raforma? Bu tene suguru? Es ka tene. Nton, es ka ten nada a perder. Dia ki txiga un situason ki un pulísia mata un, kel otu algen tene pistola, mata pulísia, kel dja li, dja ta ten un distúrbiu pamodi dja é família, pamodi un irmon ta odja otu algen ta mata se irmon. Aí el automaticamente instinto animal ta faze-l ataka tanbe pa la mata. Na kel momento, mo la ka ten rasiosinu. E ami N sa ta odja es situason ta ben kontese. Un vizinhu ta odja un pulisia ta mata se vizinhu, e ta mata kel vizinhu, e ta mata kel pulisia. Sertu. Ki inda ka txiga es situason, pamodi es kel planta sa ta e sa ta brota, e sa ta sai, brota ker dizer, e sa ta e sa ta sai di di simenti, e sa ta sai fora. I dia ki e sai fora, kel planta ta da frutu. Tudu frutu normalmenti ten otu simenti dentru del. Dentru di kel-li ten un pé di arvi, ma na kel un pé di arvi ten un monti di kel simenti li, i simenti ta spadja pa tudu kantu. Pamodi dja tilivizon, jornal, rádiu di Kabu Verdi ta kubri notísia, ma Facebook ka ta kubri notísia. Tudu mundu ta filma un matansa di 10, 15, 20 algen. Abo dja populason, primeru bes ki ta kontise, ta abri porta pa outra komunidadi. Ah, Manuel Pereira, abo bu ka sa ntende. Ami N sa falau na distúrbiu mental di nos povu. Dja Manuel Pereira, ka bu ben ku pulítika pamodi dia ki bandidu ba saltau, ba matau dentru di bu kaza ou pega bu filha, viola ou koiza, bu ta kumesa bu ta fala, el ki sa papia ami kes kuza li na vídiu. Eli, nhos obi li. Abo algen ki sa ta trabadja, sta duenti, konta más algen go ki ta bebe tudu dia, ki ta fuma tudu dia, ki ta droga tudu dia, ki ta txera kokaína tudu dia, ki ta sta na putaria tudu dia, midjer ta sai só na festa, só festival. Imajina, Manuel, Manuel Pereira, é un situason ki nhos, nhos ka ta konprende na Kabu Verdi, pamodi kabuverdianu ka ten konhisimentu i ka ten vizon di futuru. E ka ta konsigi odja. Nu ka inxinadu nunka odja futuru. Nu vive só na pasadu. Nu vive só na 90, 2000, a géra di kel-li, isu tal, oh, mi ku raiba, N ta fika ku raiba, bo, N ta poi mal ku bo, N ta ki. É sin ki nu kriadu, nu ta sotadu kel-li. Nu ka inxinadu projeta futuru. I ami dja N odja futuru. Ami dja N odja futuru, klaru. Irmon ta mata irmon, ki é kustuma mata. Maridu ku mudjer ta mata konpanheru, pai ta mata fidju, fidju ta mata ta mata pai. Abo dja família é ka família. Abo família, família é pilar di un sosiedadi. Abo un sosiedadi ku fomi, un sosiedadi ki 95 por sentu di joven ta bebe tudu dia. Kel sosiedadi é un sosiedadi sen futuru. Na undi ki jovens, pulísias, médikus, enfermeiru, governantis, ministru, presidenti di kama, vereador, ta sta moku tudu djuntu. Abo pulísia ta bebe na bar ki bandidu ta bebe. Enfermeru ta bebe na undi ki bandidu ku duenti ta bebe. Governantis ta sta na meiu di undi ki ku pikenas ku vida boa. Nton nu tene un situason ki N sa ta odja na undi, nhos imajina, e koisa sta ton gravi ki ti igreja katólika, maioria di peregrinus ninhun ka ta frekuenta igreja. E ben di spiritu kontra Spiritu Santu. E tra un monti di joven fazedu un negósiu. Nhos oe kes kuzas di prugrama di abertura di koisa pa, pa vistu ki sa dadu. Dja abridu pa Fransa, fladu. É só koisas dimoniaku. Já imigrason é ka imigrason di un bes. Kes algen ki sta na Kabu Verdi ta ben imigrason, es ta ben tudu duenti. Es ta ben tudu distruídu mental, spiritual, emosional. I kel situason li, xa N torna poi kel vídiu pa nhos torna odja. Ami dja N odja futuru di Kabu Verdi. Ami, djentis, ami N ka kontra Kabu Verdi. Nhos obi li. Ami N ka kontra Kabu Verdi. Ami é favor a Kabu Verdi. Nhos para di N pô-l. Nhos odja un situason. Nhos odja un situason ki sta, ok? Nhos odja un situason ku nhos própi odju. Nhos odja. Nhos odja. Polísia dja da tiru na meiu di algen. Nhos odja. Pa ba toma tilifoni. Djenti kuzê ki nhos odja di kel-la? Nhos responde. Djentis, nhos responde-m, kuzê ki nhos odja na kel-la? Melanie Teixeira, Un povu duenti ka ta trabadja. Abo si bu sta duenti, si bu sta konsumi droga, bu sta konsumi álkol, bu ta trabadja? Anhos, nhos ka ten noson kuzê ki nhos sta papia. Jóven ka sta trabadja pamodi ka kre trabadja nau. Jóven sta duenti, dja dizuspera, dja perde sonhu. Abo óra ki bu ka ten sonhu, bu ka ten propózitu, bu ka ten planu, bu ka ten prujétu, bu ka ten stratéjia, bu ka ten nada, kuzê Ka abo jo, kes jovens, kes algen ki sta la, tudu ta koba, mudjer, mai, fidju, primu, subrinhu, tiu, populason interu. Tudu kel populason ki sta la. Pamodi mininu dja dadu, ti mininu sta na txon. Rapasinhu sta na txon. Mininu, rapasinhu. É rapasinhu ki sta na txon. É ka algen di 25 anu, nau. É rapasinhu ki sta na txon. Modi ki un mai ta fika? Modi ki un pai ta fika? Modi ki un tiu, subrinhu ta fika? Abo ku un algen duenti. Na Merka, si un algen sta duenti, bu ta dadu tiru kuandu bu tene pistola un arma na mon. Na Kabu Verdi prendedu gaju, e bai ti txiga skuadra ku faka na mon, pulisia pegadu na petu, kamisa ku pistola pegadu nel. Keli ka ta kontise na Merka. I kabuverdianu na Facebook ta ben ta fla, pulisia faze bon trabadju. Kel é bon trabadju. Un povu perdidu. Pulísia tinha ki dizarmaba el. Abo mó ku ta prende un algen armadu? Nton, nhos pripara, nhos ba ta analiza. Gentis, si ten algen ki ta ama Kabu Verdi i kabuverdianu, é mi. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos. Nhos sabe pamodi? Pamodi mi é úniku ki ta sta li ta da rosta. Ten irmon ta fla-m, ba sabe di bu vida, mo. Larga Kabu Verdi na mon. Ami, si N larga Kabu Verdi, N larga povu di Kabu Verdi na mon, N ta dexa di ser Alex. Ami N ka sa ta fla-u pamodi N ta móre pa povu di Kabu Verdi. É ka kel-li, nau. Cabral onti faze anu nen manif nada ka fazedu pa Cabral ki móre pa povu. Povu Kabu Verdi é ingratu. Povu Kabu Verdi sta perdidu, es sta duenti. Nhos obi li, povu di Kabu Verdi ka sa trabadja, txuba dja da ki es podia fazeba dinheru nes na monda ki podia abrida monti projetu. Ah? Nhos obi kuzê ki N sta ta fla nhos. Monti projetu pa jovens, enprezas pa pa ta produziba mon d'obra. Ka ten un enpreza, ka kriadu un pikenu enpreza ki é pa ki é pa hire, mo ke sa fla hire, ki é pa kontrata jovens pa ba faze monda la fora. Ka ten ninhun. Ki pode bu pode ranjaba bu iasi, bu o bu bu karu ki bu ta poi minis, minis ta bai di palmanhan ta ben di noti ta ben durmi na praia, pamodi é un ora di kaminhu. É 45 minutu di kaminhu. Ami N ta trabadja kuazi 45 minutu di kaminhu gosi. Ki es ta bai, es ta ben, es ta ben ku ses 2 kontu 500 na mon, ta pagadu na mon, bu ka ta tradu inpostu, bu ka ta tradu nada. Ma joven ka ta faze kila pamodi joven sta duenti. I jovens familia sta distruidu. Nu tene un país dizorganizadu. Pamodi, nhos sabe pamodi ki Kabu Verdi sta dizorganizadu? Nhos sabe pamodi? Pamodi sta la di dentu familia, la di dentru di kaza. Pulítikus di dentru ses kaza, di modi ki es nase, di modi ki es kria. Pamodi un pulítiku ki ka ten vizon, e ka ten vizon, e ka ten vizon di nova jerason na undi sta bai. Un pulítikus ki ta entra ta briga PICB, MPD, ta briga 90 ku 2000, é prubléma ki ta ten la na família ki sta prubléma. Pamodi Un omi di 40, 50 anu sen trabadju na país ki é un monti, já país sta na un sta na un dikadênsia. Si bu tene, si bu tene 70 pur sentu di jóven, é más go ka, 70 pur sentu di jóven sen trabadju, bu tene prubléma gravi dentu di país. Gravizísimu. Sabe pamodi? Pamodi o trabalhu dignifika o omi. Trabalhu ki ta da-u responsabilidadi, trabalhu ki ta faze-u ivolui, trabalhu ki ta faze-u ser ómi, ki ta faze-u ser di família, ta faze-u ser responsável. Bu ta pode ten inpostu, bu ta paga inpostu. Kabuverdianu jóvens ta konsumi, so ta konsumi, so konsumi. Son parazitas kriada, ki é un duénsa ki jóvens dja sta tudu diza. Ti algen ki ka sa ta trabadja sa djobe, algen ki ta trabadja sa djobe imigra. Sa enfermeru ki kre ben vive na Merka, sa pulísia ki kre ben vive na Merka, sa profesor ki kre ba vive na Europa, sta algen ki ka ka ta el es situason el ta ben fika más insuportável. Pamodi sima N sa fla nhos, na kel simenti li sta un pé d'arvi dentru del. É ka, el, nhos obi, é ka MPD, é ka PAICV, é Kabu Verdi interu. Kabu Verdi, spiritu dja sta kunpradu pa puder dimoniaku. Nhos ka ta ntende, nhos ka ta persebe, nhos ka ta ntende spiritualidadi. Dentru di kel simenti li sta un pé d'arvi ki N tene na mon, i dentru di kel pé d'arvi sta un floresta. É sin ki prublema dja sta na Kabu Verdi. Abo dja gosi, simenti dja sta lansadu. E na tudu ilha joven sta dizusperadu. Joven ka ten trabadju. E manxi bebe, droga, festa i ranja mudjer. I pari mininu. E ka ten nada faze. Abo si bo bu ka ten trabadju palmanhan, abo ka ten trabadju di tardi, bu ka ten trabadju di noti, kuzê ku ta faze? Nhos, nhos para, nhos analiza. Ma é ka bo, ki é bu vizinhu interu. É pur isu ki sta dadu kasu bodi, pamodi nu tene un merkadu, nhos sa ta obi? Nu tene un merkadu ki é un merkadu di disgrasia, ki é di konsumu. Tudu kes bandidezas ki sa ta kontise dentu di Kabu Verdi ten un merkadu pur ditrás, ten un purkê. Nhos ka ta analiza purkê, kauza i efeitu. Tudu koza ten un purkê. É ka ta kai di séu ma txuba. Ti txuba pa kai, ten txuba orográfika, ten txuba, ten várius tipus di txuba. Ka sin? Ten txuba, ten txuba ki ta ki ta da di enkontru di ar ku, ku montanha, ten txuba ki ta da pur polarizason di agu di mar ta subi, ten txuba ki ta da, ten várius tipus di formason di txuba, ma ten ki ten un finómenu ki txuba ta bai ti txiga. Kuantu más el ta subi, el ta kondensa. I dispôs, pur kuza di kalor, el ta kaba ta torna kel kondensason ta torna en líkidu, ta kai en txuba. É sin tanben ki situason ta kontise. Un algen ka ta da kasu bodi pamodi el ta labanta di kama el sta da kasu bodi. Ten ki ten un purkê ki ta pô-l faze kel-la. Un algen ka sta ataka algen na rua pamodi el sta ta labanta pa el ataka algen. Ten un purkê. Kes pulísia la ki da tiru ten un purkê. Kel populason ki sta la kóntra es ten un purkê. Kel mininu ki sta la na txon ten un purkê. Kes jóven ki sta sen enpregu, ki sta na dizusperadu dentru di Kabu Verdi ten un purkê. Ten un kauza i ten un efeitu. Éra kel-li ki N krê mostra nhos. Pa ken ki ka odjaba kel vídiu, N ta torna ripiti kel vídiu. N ta torna ripiti kel vídiu. N ta ripiti kel vídiu li más un bês pa nhos pode odja. Nhos odja. Nhos é pulísia djuntu ku populason, tá? Nhos odja. Nhos odja. Ta dadu tiru, ningen ka ta kóre. Ta dadu tiru, ningen ka sa kóre di tiru más. Nhos odja. Mininu na txon. Nhos odja. Gentis, nhos kudadu. Nhos odja un situason. Na txada Santu Antóniu. Ka ta fika si, ka ta fika si, nhos odja. Gentis, N ta para pa li, N ta para pa li. Objetivu di CV Diáspora i nes live li, prinsipalmenti, ami é ka kontra Kabu Verdi, ami é favor a Kabu Verdi. Ken ki é kontra Kabu Verdi é bo ki ta skonde verdadi. Kenha ki é kontra Kabu Verdi é bo ki ta kondena Alex na Merka, prublema sta na Kabu Verdi. Kenha ki é kontra Kabu Verdi é bo ki sa ta fla ki jovens ka ka kre trabadja, jovens sta duenti. Nu tene tudu algen duenti. Nu tene pulisia duenti, nu tene advogadu duenti, nu tene juiz duenti, nu tene presidenti di repúblika duenti, nu tene ministru duenti, nu tene diputadu duenti, nu tene presidenti di kâmara duenti, nu tene vereador duenti, nu tene famílias duenti, nu tene kriansas duenti, nu tene tudu klasi sosial, fazi etária interu, ate bedjisi duenti. Un povu duenti, duenti sen puder di rasiosíniu, un povu sen futuru. Nhos akredita ki sa pa nhos. Kabu Verdi, kel-li ta bai pa guvernantis di Kabu Verdi. N ta dexa nhos kes pergunta li, N ta termina live. Nhos ta akredita ki Kabu Verdi, kel situason la ta para ti la, ka ta kontise más i Kabu Verdi ten fika midjór? Pa ten melhoria ten ki ten transformason. Abo bu ka pode kóre 1000 métru si bu ka kóre 10 métru. Bu ta trena 10 métru, ka bu ta bai pa 20 métru, ka bu ta bai pa 50, ka bu ta bai pa 60, ka bu ta bai pa 100, ka bu ta bai pa 1000. Bu ta ba ta ivolui, bu ta muda, bu múskulu ta aumenta, bu korenti di ar sanguíneo ta aumenta, bu preson ta aumenta, bu pulmon ta fika más midjór, bu ta respira midjór, bu ta ten más ti bu txiga 1000 métru. Abo situason di Kabu Verdi, si nhos sa ta pensa pamodi diskursu bunitu i tanbe fanatismu di pulítikus ô di algen ki kel vídiu la ten dos parti. Obi li, kuzê ki ta kontise? Nau, ó Karina Araújo, N ka sa ta fla-u, N ka odja kel otu parti, ami N ka sa ta fla-u pamodi ami é kóntra pulísia, ami é kóntra povu, ami N sa ta fla-u na dizórden ki sta. N ka sa ta difende pulísia faze mal, N ka sa ta fla povu faze mal, N sa ta fla-u na dizórden ki sta pamodi é un, é un koiza ki é ka saudável, é ka bon pa país, é ka bon pa família i tudu kriansa la ta odja kel-la. I tudu família sa ta odja kel-la. Kual é futuru? Abo pa ten transformason é prisizu. ten alternativa. Pa ten transformason. É kel-li. Obrigada, Carolina Araújo. Abo é nha família. Carolina Araújo. Ami é Araújo tanbê. Nhos obi li. Pa ten transformason, ten ki ten troka di produtu. Si bu ten un karu ki sta bedju, ki ka tene travon, ki pa ba bota na doka, bu ta, bu ta muda, bu transforma, bu ten ki muda, bu ten ki muda pa otu karu. Ker dizer, bu transforma pa otu karu, bu konduzi otu karu. Ah, Karine, N ka sa ta fla-u di pulísia ka faze dretu ô faze dretu. Ami N sa ta fla-u di u jeral, populason ku sta dodu. Pulísia sta dodu. Tudu algen sta dodu. Kuzê ki ta kontise? Abo pode ser un médiku, bu ta ba jardin, bu ta ba primera klasi, bu ta ba segunda klasi, bu ta ba siklu, bu ta ba liseu, dipôs bu ta xinta na, na ka se oitu anu, ô seti anu, ô dés anu na kadera di universidadi, kaba bu ta ba stájiu, kaba bu ta ser médiku, kaba bu ta profisionaliza na médiku, kaba bu ta ba faze mestradu i dipôs bu ta ben ser pilon di médiku. E ta leva-u 15, 20, 30, 40 anu. Abo kel situason la ki sta bua, kabuverdianu ta fla si, na, nu ta midjora, nu ta konpo, soluson ta ten si. Ki soluson? Abo, abo, abo si bu sta duenti, é ka pa N fla-u bu ten soluson, é ka si nau. Ten ki ten medikamentu, ten ki ten trabadju, ten ki ten planifikason, ten ki ten un studu, ten ki ten un trabadju. Nunka ka ta midjora ku boka. Nunka nhos skese. Kel-li é un simenti. Déntu di kel simenti ki ten un pedasu. Déntu di kel un situason li ki kontise, N ta torna ripiti-l más un bês, pamodi kel koza li é gravizísimu. N ka sta li kóntra pulísia, N ka sta li kóntra ningen. N sta li ta fala u, ta dizenvolve u ki sta nhos párti. Nhos odja, é normal pa ka pol mon. Nhos é povu ku pulísia. Dos pulísia ku kel tudu mundu la. Pulísia dja da tiru. Pulísia di txada, nhos odja. Nhos odja, katxor na meiu, ki katxor sta la djuntu ku tiru. É normal? É normal? Mininu na txon, normal, ka sta bomberu, ka sta ambulánsia, ka sta nada. Algen ki sta la djuntu ku pulísia, pulísia la, nhos imajina tudu kel mundu la, kel dos pulísia la, pulísia ta faze kela? El e ta paga, algen fla e ta paga. Pulísia ta paga, nhos sa ta odja un situason. E pulísia dja fika stúpidu la sima, dja fika xatu ku se kabésa mesmu, nhos odja. Pulísia ta tenta pintxa algen. Gentis, nhos odja un situason li, xa-m papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti li. Xa-m papia ku, xa-m papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti. Pulísia dja fika stúpidu la sina pamodi dos pulísia ku kel tudu populason la. Abo bu ka pode faze dilijénsia sin, pulísia. Batalha, mo ku txoma, kel-la nunka ka poi bu kabésa na kel situason. Mo pulísia ki pega mon na petu, kaminha mos ku faka na mon, ta amiasa pulísia, pulísia ku pistola apontadu. Nunka 3 pulísia, 3 ku 2 é kel mé. Ku kel mundu la, kel la é inadmisível. Na Mérka nunka 2, 3 pulísia ka ta entra na kumunidadi merkanu pa ba faze kel la. Antis di entra, e ta txoma riforsu. Riforsu ta ben, es ta serka rua, es ta ivakua kes algen tudu di kel lugar la, es ta sirkula, es ta pega kel algen ki es meste, populason kre ô populason ka kre, ti elikópteru, ma Kabu Verdi ka ten elikópteru, pulísia la ka para pa analiza, e fika stúpidu, e xinti ki e xinti un spiritu ki é el, e sta ser ignoranti. Batalha ka pode, batalha, bu ka pode faze kel-la. Nunka! Kel-la é última bês. Ami é un mensajeru, N sa ta pasa-u un mensajen. Ami N gosta di tudu kabuverdianu, N ka kóntra bo. Bo ka pode sta dos, tres pulísia ku 20, 30 algen. Abo nhos, nhos ka tene kabésa. I ka abo ku un, nhos, é un situason ki é gravíssimo. Imajina se inda da-l ku pédra, el ku, el ku, automaticamente, el komu un pulísia, aí el ku un matriadora na mon, nhos odja li, xa-m poi fotu pa nhos pode odja. Ah, nhos para. Nhos odja el ku matriadora na mon la, abo la sin la, si es da-l un pedrada ki panha-l. Aí el ku kel arma la, sen e pensa, extintamenti animal, e pode abri fogu atoa pa algen. É un dizastri. Nunka pulísia ka pode ba faze kel sirvisu la. Pamodi un mininu roba, pamodi faze un kuza, bu ta larga-l kai ta pegadu. Bu ka ten ki kansa kabesa. Na undi ki el ta bai? El entra Txada Santu Antóniu, el tudu pulísia konxe-l, tudu algen sabe el é kenha. Bu ka ten ki, el é ka terorista. Si é terorista, bu pode ti mata-l. Si é un algen, el, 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 kel, abo mininu ka tene, el ka tene kes arma di bonba pa distrui komunidadi. Ka ten nisisidadi bu uza kel arma la i ka ten nisisidadi pulísia ba entra na kel intervenson la si kel é un intervenson negativu. Kenha ki sta trena pulísias di Kabu Verdi? Será ki pulísia sa ta ser trenadu kondignamenti? Pulísia ten ki para pa pensa, bo é ka super-omi, bu pode matadu. Ami sa ta fala pa antis di kontise. Un pulísia ku kabesa, mi N ta atxa ki komandanti di pulísia, óki odja es live li, pa nhos poi odja komandanti di pulísia, pamodi ami é dodu na pulísia. Ami N ten tudu, tudu show ki N ta bai, ami N ta suporta pulísia. Ami é úniku artista na Mérka ki ta suporta pulísia. Kes otu, algen ki ta bai bindi ta fika dimiradu. Otu ki kustuma fla, why you do it? Pamodi ki N ta faze kela? Pamodi N ta fika djuntu ku pulísia? N fla, no, I know what I'm doing. Without them I will not be here. Sen es N ka ta staba li, pamodi pulísia ki é suguransa. Ami é favor di pulísia. Ami N ka ten medu di pulísia. Ami N ta suporta pulísia. Ma óras ki pulísia ta faze mal, N ta da-l spasu pamodi pulísia pode sta ku se frustrason e mata-u. Mi N ka sa ta ba, mi N ka ten rasismu ku mi. Nton kuzê ki ta kontese? Pulísias di Kabu Verdi, ami N gosta di nhos, ma nhos ten ki muda postura. Postura, pamodi bo é ka super-omi. Undi kel, kel rapazinhu la ku da tiru, e pode pega e mata bu fidju. Abo go, óra ki e mata-u bu fidju, go bu fidju ta ben pa tras. Bu kre disgrasia na bu família? Nhos kre disgrasia na nhos vida? Kela ka ta funsiona si. Pur isu ki N ta fla nhos, N ta dizeja nhos tudu muitu bo tardi, muitu bo noiti. É un vídiu idukasional. Pamodi kriolu ka sabe kuzê ki é idukasional. Idukasional é ka obrigadu sinhor ó keli, é ka keli nau. Idukasional signifika di konhisimentu. Ami N ta poi lánpida na menti di nos povu. Si bu kre odja, bu odja. Bu rasebe mensaji muitu bon, ma skese di Alex. Li é ka Alex ki sa ta papia, li é lánpida. Abo óra ku poi un lánpida na un kaza, bu sa ta pensa na lánpida? Abo bu sa ta pensa na lus. Si lánpida ka da lus, bu ta fika na skuru. Si ami N pô-u lánpida ku lus, bu sa ta ba djobe lánpida? Bo ka ten ki djobe lánpida, bo djobe pode spidienti na lus pa odja kuzê ku ta fase, pa bu ka tonba, pamodi dja bu ka pode, bu ka pode da inkontron, bu ta odja kaminhu, bu ta odja tudu kuzas, kor, tudu kuza. Nton ami é kel-li ki N sta nel, gentis. I nha família ki sta fla-m, Alex, larga Kabu Verdi na mon. Nha genti, obi un koza li, si bu larga Kabu Verdi a sériu, da mon pa bu ka da konhisimentu, Deus da-m un don ki e ka da-u. Deus da-m algu ki e ka da-u, e da-u kel ki e ka da-m tanbê. Nton, u ki nu debe faze é ora, é abrasa, é faze u ki é ben pa nos família, nos povu, nos kumunidadi i nos nason. Kel trabadju li ki N sa ta faze, nen jornalista ka sa faze. E ten un kustu karu. Si un jornalista faze kel live li ki N faze, e ta koredu kel li trabadju. E pode ti paga kadia. E ten, é un mison. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu bo tardi, muitu bo noiti. I N ka sa li ta difama pulísia, N ka sa li ta difama povu, ma N sabe ki tudu sa duenti. Un povu ki bu ka ta dexa un tilifoni riba di un bu ta bo na bu kaza na Kabu Verdi si bu dexa 30 kontu riba di meza kridita ma bu toma un banhu bu ben bu pode ben bu ka atxa nen 30 o bu ta atxa robadu 20 o 5 o 3 o 4 kontu dentru di bu kaza N ka fla-u fora abo bu ta ba un kuartu banhu pode dexa un tilifoni riba di meza na algun bar bu ka ta konsigi bu ka ta dexa pa algen ki ta sirbi-u meza ta roba-u. É un povu ki sta perdidu. Abo algen ki ta trabadja sa ta roba más di ki ken ki ka sa ta trabadja. Ma ken ki ka sa trabadja ka tene txensi di roba. Nton el ta arrebenta algen. Kel ki sa ta trabadja sa ta roba na diskonta. Bu ta txal ta bende tudu kuza dinheru. Bu ta tra un dukumentu, bu ta paga baxu mesa. Bu ta ba bu ta ba banku pa pidi inpréstimu, bu ten ki dexa un kuantia. Bu ta bai pa pa, pa, pa Câmara Municipal, bu ten ki paga. Bu ta bai pa kartório, bu ten ki paga algen. Bu ta bai pa un kalker instituison, kuza, bo ta pidi vistu, bu ten ki paga algen pa odja si e ta da, si e ta konsigi pô-u vistu. Abo ta paga vistu, bo ta paga algen ki é pa djuda-u pô-u vistu. É un país ki sta kabésa baxu. Bu ta manda bu karu na alfândega, bu ta paga algen na Kabu Verdi pa odja si bu karu ta sai más baratu. Algen ta trabadja. Abo pulísias na Kabu Verdi, algen, pulísia ta toma algen pistola, ta bende otu bandidu pistola. Abo un pulísia ta toma un algen gosi di, pur izénplu, un un 9 milímetru, e ta bai ti, e ta da un skiva na un na skina, ta fla sin, ta da-u 100 kontu pa kel un milímetru li, e ta txiga e ta da-u. Pulísia ta bende arma, é normal. Ok? Nu tene prubléma. Abo trafikanti sta dentu Kabu Verdi ponta pé. Oh, drogadu sta un monti dentu di Kabu Verdi, na nos komunidadi, na diáspora sta un monti drogadu. Abo alku é droga, tudu algen ki ta bibi, ki ta toma moku é drogadu. Alku é maior droga du mundu. Ma na kabuverdianu nos é super omi, é ka droga, é ka nada, alku é más di, é midjór di ki agu. Muito boa noite, muito boa tarde, muito bom dia. Nhos kompartilha es dádiva ki Deus da-m pa N da nhos. Porque si ka ten Alex, ka ten kes live li. Pamodi ka sta algen ku kolion ó tanbe na é Deus ki ta da-u don pa faze es live li. N sta na nha mesa ta trabadja, N tra un 51 minutu ki N ta faze na 5 na 1 óra, N ta faze más di 300 dóla só na trabadju. N tra pa nhos. Nhos paga-m? Nau. Nton, muitu boa tardi, muitu bon dia, thank you, thank you, Deus ku nos. Ki N ta kridita ki Kabu Verdi precisa di novus vizon, novus, Kabu Verdi ka tene líder, Kabu Verdi precisa di algen ku konhisimentu, algen ki ten amor a povu. É ka PICV ka MPD, precisa, Kabu Verdi precisa di un líder mo Miguel Cabral, moda Martin Luther King, moda kel ki da golpi stadu na Nigéria, na Níger, moda Thomas Sankara, pessoas ki ten kabesa, pamodi kel manera mo ki kau sa ta bai, Na kel simenti li sta un pé d'arvi. Na kel prubléma ki nhos odja na vídiu la sta un disgrasia. El ta da frutu. Thank you, thank you, Deus ku nos, Deus ku nos. Thank you. Nhos konpartilha o másimu pusível, purki é un trabadju ki nos tudu sabe. Vídiu é ka di Alex, má é di bo ki sta li ta sigi i bu diver é konpartilha, purki sô sin nu ta pode alkansa un Kabu Verdi midjor. É ka manda boka nau. Nu konpartilha, nu uni na menti. Dinheru ka ta muda, é na menti. Algen ki tene dinheru sta más disgrasiadu di ken ki ka ten dinheru. É menti. É li ki sta tudu puder du ómi. Guvernu du ómi sta li. É li ki sta futuru. Nton, si nu djunta li ku un ideolojia, un vizon, mi N tene vizon. Dispôs di ki N papia, nhos ta kumesa ntende, nhos ta fla, ah, Alex ten razon men. Nhos djunta nes, nes luta, nes andajen pa tera prometida. Konpartilha live. Thank you, thank you. Deus ku nos. Thank you.